Kwiindaba zethu ngokuhlwa nje intsebenziswano yamaqela ezopolitiko aphikisa ivumelene ngemiqathango yokwabelana ngolawulo. Basisa nawo amacebo okujongana nokwehlisa umcelimngeni wesifo sephepha. Umphathi wezempilo eMpuma Koloni unikezele ngesibhedlele esikudidi oluphezulu sesifo sephepha eMatatiele. Kwezemidlalo iprobe yamabhokobhoko onshare iza kuyinxiba okokuqala imimbali yeqela lesizwe kulo nyaka xa amabhokobhoko equbisana neWales eCardiff ngomgqibelo. Inkosi Mazole isicaka sithambile sithi nxatsho ke nakuni babukeli bethu kwijelo iDDT singaphosisanga maseko masikawuliswa rhuqa. Intsebenziswano yamaqela ezopolitiko aphikisa ivumelene ngemiqathango yokwabelana ngolawulo. Ukubhekezwa emva kwenkomfa yala maqela ezopolitiko aphikisa yesixhenxe ebanjelwe eCamden Park eRhawutini. I-Multi-Party Charter nebisaziwa nge-Moonshot Pact ngaphambili ithi le ntsebenziswano sesiqalo esitsha kwezopolitiko kwelizwe. Ukanti ngoku siqhagamshelana ngqo nomhleli wezopolitiko e-SABC uMzwandile Mbeje eseCamden Park. Shandu Iindaba siyakwamkela. Ungake uthi gqabagqaba usixelele ngesivumelwano ekufikelelwe kuzo kule nkomfa? Sikwamukele sibikelele nabalaleli. Masisiphose kuwe Shandu Iindaba. Sibonga kakhulu ebhele nebala njoba sikhuluma nawe nje isithangami sabe izindaba siyaqhubeka kulendlu eseduze kwami. Into ke ebalekile ke eqhamukile emva komhlangano wezinsuku ezimbili ukuthi ke sebevumelene ngokuthi bazosebenzisana njengoba kuyiwa okhethweni lika 2024. Isivumelwano sabo ukuthi izinto eziningi bazozenza futhi ke bebheke ukuthi yini into ebahlanganisayo. Kodwa ke okubalekile ukuthi akusho ukuthi ke bazokhankasa njengeqembu elilodwa. Amaqembu azoqhubeka ngokukhankasa nje ngendlela ejwayelekile. Kodwa kuyothi ke mangabe imiphumela ka 2024 isiphumile sebebona ukuthi iqembu ukuthi litholeni nelekuthi litholeni bese beyahlangana ke ukuthi besebenzisana. Uzokhumbula ke ukuthi ke isizathu sokuthi beze bekhande lenhlangano ukuthi bafisa ukugudluza iANC emandleni. Ngeke ke bekwazi ukugudluza iANC emandleni uma ukuthi abakwazi ukufika ku 50%. Njengamanje iANC ingaphezulu ka 50%. Uma ukuthi iyaqhubeka khona lapho lesi sivumelwano esilapha ke siyoba yizeleze ngoba phela ukuze ukwazi ukwakha uhulumeni kumele ufike ku 50%. Enye ke into ebalekile baqeda ukuyisho ukuthi ngeke besebenze sidalo neANC futhi ngeke besebenze neEFF. Lokho ke mhlambe okuzokwenza ukuthi kube nzima kakhulu ukuthi ke befike kuloko abafisa ukwenza ngoba ngisho noma behlangene base yidlanzana elincane. Sibabe ngazo zozibini Shandu Iindaba lo ngumhleli wezopolitiko uMzwandile Mbeje eseCamden Park. Igqize lezokhusela nobuntlolo kwisizwe phansi kwe-National Joint Operational and Intelligence Structure lithi konke kumi ngendlela ngokuphathelene nokhuseleko lwehloko zamazwe nezinye iinkokeli ezakuzimasa inqunti leshumi nesihlanu yamazwe eBRICS esendini eRhawutini ngolwesibini eveke. Usihlalo weligqiza uNjengele Tebelo Mosikidi uthi kuza kutyalwa amagosa awo onke amacandelo zokhuseleko ukuqinisekisa ngokhuseleko ngakumbi kwindawo ekungenwa kuzo kweli. Iza kuba yingqungquthela eyakhe yankulu yamazwe eBRICS kwaye icandelo lezokhuseleko lithi liza kuqinisekisa ngokhuseleko olungqingqwa kokubini emhlabeni nasemoyeni elwandle nakwindlela ezibheka kwiziko iSandton Convention Center. Kulindeleke inhloko zamazwe nenkokheli zorhulumente ezingaphaya kwama-40. We are continuing to have meetings to tighten the loose ends as we from time to time establish where we are having challenges. So both air, land, sea, en route to the venue and back, we are having deployments in place. Kuza kumiselwa inkundla ekhethekileyo eza kuqubisana namatyala akhambuka ngokwayamene nale ngqungquthela. We have planned a 24 hours court dedicated to do and address all issues that are coming or will come from the summit itself. We want to ensure that when visitors leave the country, they leave the country with all their cases being processed through the court system.
Usekela mkomishinala wamapolisa kubethelile ukuba baza kusebenzisa zonke izixhobo ezidingakalayo ukuqinisekisa ukhuseleko lweendwendwe. Uthi amasebe karhulumente aza kusebenza ngokuqhogeneyo ukusindleka ngempumelelo iintwalutho eziza kuthontelana esendweni. Umphathi wezempilo eMpuma Koloni unkosikazi Nomakhosazana Myth unikezele ngesibhedlele esikudidi oluphezulu sesifo sephepha eMatatiele. Esi sibhedlele sitsha nesixabisa ngaphezulu kwama-600 ezigidi zeerandi siyiso ekuthunyelwa kuso izigulane eziphuma kwingingqi Alfred Nzo, iChris Hani kunye neJoe Gqabi. Esi sibhedlela sabantu abaphila nesifo sephepha eGutsong TB Hospital sinomandlalo abali-120, umzi wamachiza, ilaboratory, iclinic namanye amasebe abalulekileyo. Urhulumente wethu wazisa ngawo amacebo okujongana nokwehlisa umcelimngeni wesifo sephepha. Sithetha njengoba sibaninzi kakhulu abantu. Esi sibhedlela sina 120 beds kodwa sijonge ngoku ukuba sizirepurpose senze nje iunit ena 20 beds ejonge abantu abakufuneka bethunyelwe apha. Esibhedlela sisancedisa kakhulu abo bakwaphangela apha. The old building was used to leak some water and our patients used to suffer. Even the nurses and doctors were sometimes get frustrated. But now that the hospital is finished and everybody will enjoy most of the benefits of having treatment and being admitted in this hospital. Ngoku izigulane zikufutshane nalapho sifumana khona uncedo. Only thing that is actually, make us to be excited is the fact that our people will not, they are not going to travel long distances. They will come because the hospital will be around themselves. Abahlali bathi bavuyela ukuba iinkonzo ngoku zisondele kubo. Sizobhiyozela esibhedlela namhlanje sibona sandisiwe sikhulu sihle ukwenzela ukuthi wonke umuntu akwazi ukukhona ukuba alalo sibhedlela afikeleleke. Kwiveki ezimbini ezidlulileyo isebe linikezele ngesinye isibhedlela esikwizinga eliphezulu ngenkululeko nyembiso indaba ze-SABC eMatatiele. Ikomiti eququzelela imibhiyozo yeminyaka engama-40 kwasekwa UDF ithi iza kuqhuba ngaphandle kwelungu elaseka lombutho wemibhiyozo yesikhumbuzo sokusekwa kwe-UDF uGqirha Alan Busang. Izikhabili zitsholo zokuba lo msitho oza kubanjwa ngecawe yimfihlo yokuvuselela i-ANC kusetyenziswa i-UDF. Le komiti ibhengeze ukuba umongameli Cyril Ramaphosa no-Archbishop Thabo Makgoba baza kuba yinxalenye yalo msitho. Onke sekulungele imibhiyozo yeminyaka engama-40 yasekwayo i-UDF. I-United Democratic Front yasekwa yimibutho yoluntu eyayiquka icawe, imanyano zabasebenzi neminye yachithwa ebutsheni be-90s emva kokuba uMzantsi Afrika waqalisa ukuzilungiselela inkululeko ngo-1994. Njengokuba lo mbutho uzivuselela ngoku uthi le mibhiyozo yeminyaka engama-40 likhwelo lokuba uluntu luthabathe inxaxheba ukusombulula imingeni olujongene nayo. On 20th of August, we reclaim that spirit of the UDF and the MDM, and we re-energize ourselves as the UDF 40 to rebuild, to recreate. Kusenjalo kudliwano ndlebe ne-SABC omnye abaseki be-UDF utyhole abaququzeleli ngokuzama ukusebenzisa imibhiyozo ekujongwe kuyo ukuvuselela i-ANC nokukhatyiweyo yile komiti. Ikomiti ikwabakhabile abagxeki be-UDF abathi kudala bengathethi behluza imiba abaphefumla kuyo kweli. All the people who are sitting here have not been quiet in their various capacities, not as UDF. Ukanti nanjengoko uMzantsi Afrika ujonge kunyulo lonyaka ozayo lamalungu aseka i-UDF athi ayaqhubeka ukuba sisibane senkululeko yeli. Owandama ubuqhophololo uPatricia Mashal unikwe ibheli yeR1 inkundla kamanje eseBloemfontein emva kokuba izinikezele. Uvele nje kwethutyana enkundleni ehamba nomyeni wakhe uGeorge Mashal batyholwa ngokwaphula umyalelo wokhuseleko.
Phantse yiminyaka emithathu uMashali ezifihlile wabaleka emva kokuvakalisa ngezityholo zobuqhophololo kwinkonzo yesipolisa yeli. Waxela ukuba uninzi lwamagosa aphezulu kwicandelo lobuntlola bamapolisa ngabemi bangaphandle abanganamaphepha mvume abafumana izikhundla zabo besebenzisa amaphepha omgunyathi. uMashali wayesebenza kwicandelo lemipu, utywala necandelo lempahla ezisetyenzisiweyo emapoliseni eFreystata. Wagxothwa ngoFebruwari wonyaka ophelileyo. The reason why I was arrested is because there was a warrant of arrest issued for me. I was here on the 16th of November last year, and there was an arrangement made with the magistrate that because I'm in hiding and because there were already 3 attempts on my life, I don't have to attend court. And in March, when my husband attended court, the new magistrate refused to accept the submission that was made. She refused to accept the arrangement, and she issued a warrant for my arrest. That's why I'm in chains today. uMashali ukwacele ukuba abekwe phantsi kogcino olukhuselekileyo. I cannot move freely because my life will remain at risk until these people that are attempting to kill me are being arrested. Elityala lihlehliselwe umhla wama-30 ku-Okthobha ukuze kuphinde kuxoxwe. Ngoku masitaphule izimvo zababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp ngokubanjwa kwaMashali. Nkosikazi Mashele wenze kabi. Ngabe zange ahlala ngaye ecourt. Ecourt mabakubiza kufanele uhloniphe uye ecourt. Yo, hayi akakho safe tushem, hayi akakho safe tushem umntana abantu. Noba bebevele bamyeka pha angafumani nalo bail. Uyobhubha qha ngaphandle. Nkosikazi yenze into enhle kakhulu ngokudiza ubuqhophololo besobupoliseni. Bekumele ke ngokumthetho uthe wayikhusela le nkosikazi ngoba yenze into enhle. Iyabhidisa ngoxa kuzawuthi kubanjwe kanye lo muntu ozathi edizwe amahlebo umsasazi. Lo nto izakwenza abantu babe madolo anzima ukuwaveza wonke lamanyundululo enzeka komasipala napha ebuhulumenteni. Hayi phela laba abahlaba ikhwela ama-whistleblowers nabo abathoka ukuvikeleka ngoba sebesaba nje ukuya enkantolo ngoba phela bengavikelekile. Kaloku aba bantu ngabantu basemthethweni nantoni ingenzeka. Uba uyakhumbula eWynberg eKapa phambi kwenkundla kubulawa umuntu nobhabhithe wexele imali ye-COVID-19 waye wabulawa kunanamhlanje akakabanjwa umbulali. Arishi Mashale ufanele ukhuselwa, bekufanele negama lakhe alivezwanga ukuze akwazi ukhuseleka. Umthetho woMzantsi Afrika uyingxaki. Into ebendifuna uyiqonda mna, Moslo sisuchaze ubuqhophololo obenziwayo ngamagosa omthetho. Kwakumele uba lo sisi ufihliwe kwakuqala. Yeyi hayi msasazi sendabhideke mna ngoku. So ubanjelweni lo mama ubanjelwe ukudiza amahlebo. Kwaye ngubani nobani oza kuvela xa ebona kusaphulwa umthetho ngabasemagunyeni. Kumxholo we-SABC ndingavela wakwaDuda ndisemal Masbiri. Abahlali baseMosel Bay eNtshona Koloni bamatshela kwiofisi zakwamasipala banikezela ngoqobo lwezikhalazo. Phakathi kwezikhalazo ukonyuka kwemali yenkonzo, urhwaphilizo nobuqhophololo kumagosa kamasipala nemiba ichaphazela izindlu. Ukanti uqhankqalazo lwenkonzo eSwelendam izolo lujike lwarhaka kwencindi yekhala ngethuba abaqhankqalazi betshisa isakhiwo zakwamasipala bekwavala uhola wendlela N2. Ukunyuswa kwamaxabiso ombane, imiba yezindlu kunye nokuthengiswa kwemihlaba kamasipala zezinye zezinto ezitshotshentla. Uninzi lwabahlali kulomngcelele basuka kwiilokishi zale dolophu. The indigent system that government introduced and which the municipality asked people to apply for and then qualify, that indigent will be affected because within your municipal account you will find an amount of 434 rand. Kwinyanga ephelileyo lo masipala umisele irhafu kwixabiso lombane nebalwa ngokomthamo webhokisi. Uzithethelela ngelithi le rhafu yenzelwe ukujamelana nokulungiswa kweziseko zombane, nto leyo engabaxolisiyo abahlali. Umasipala uthi uza kuyiqwalasela le miba. Yeah, we will look at the petition and see whatever we can do in terms of that. All investigations that's been requested, obviously we all work together to ensure that's adhered to. Lo mngcelele ubujongwe ngeliso lokhozi ngabomthetho. Kaloku ibinguqula ukubhode ngolesithathu kwidolophu yaseSwelendam ngethuba abahlali beqhankqalazela inkonzo kwatshiswa neeofisi zikamasipala.
kubanjwe abantu abali-106. We are closely working with our mediation team as well, who is engaging the community, but also the South African Police Service, and I can confirm that we have deployment of the public order policing together with SABC and law enforcement in the Swellendam area. Kwiindaba ze-SABC ndinguziphiwe wobasi eMossel Bay. Lusothukile uluntu lwasemgaba eThekwini emva kokunyamalala kwabasetyhini asebekhulile ababini. uMonica Xulo oneminyaka engama-70 noZanele Mbuso oneminyaka engama-62 bagqityelwe ukubona ngomhla wethoba kule nyanga bephuma ecrash bakhwela imoto ekukholelwa ukuba iphantsi kwenkonzo ye-e-hailing. Iintsapho zabo zisakhwankqisekile kokulahleka kwabo makhulu babini ezithi bayathandwa kakhulu luluntu. Nababili asebekhulile uMonica Xulo noZanele Mbuso bebesanda kubuya kothenga impahla yenkulisa eThembeni ephethwe ngomunye walabesifazane onyamalele. Umsebenzi wokuthungatha usudonse isonto lonke awukakatheli izithelo kanti njengoba isikhathi sihamba imndeni inokwesaba. Siyafisa ukuthi umphakathi neSouth Africa yonke ukuthi silekelele ukuthi sibathole mebengababona even mekuthiwa khona ke onabo njengamanje lo kuthi uhambe nabo ukuthi ababuyise mekuthi bona ababoni lokho esidemizame sesizamile ukuthi sifake ama flyer sifake ku social media mekuthi ababoni ngoba akubona abantu bo social media, they don't have social media platforms. Umzukulu kagogo Monica Xulo uMenzi Xulo uthi akaqondi ukuthi ngubani ongaba nesihluku ngalendlela. Ngisinta kakhulu mina ngoba ngikhuliswa yena ugogo ubaba bomuntu omatasa kanye noma so ngibhlungu kakhulu ngoba ngiyazibuza ukuthi ngabe wenzeni kubeni unenhliziyo enhle kangaka ugogo. Inhlangano yabatakuli esiza umphakathi engenza inzuzo iRenegade Search and Rescue ithi iqaphelile ukuthi ziyakhula izigameko zokunyamalala kwabantu. Amaphoyisa asebenza ngokuzikhandla ukuze athole lezalukwazi ezinyamalele. When somebody is missing, every second counts. Because as the police we feel like we are behind time. We need to find a missing person as soon as possible. Because we don't want to think the worst. Imndeni inxusa nanoma ngubani ongaba nolwazi mayelana nalabesifazane ukuba athinte amaphoyisa. Endabeni ze-SABC nginguNomtsikelelo Mthabela eMgababa. Sithanda ukulumkisa abanhliziyo zibuthathaka nabantwana ngemifanekiso elinqa kulandelayo. Owasetyhini ominyaka engama-30 waseWhittlesea eMpuma Koloni selephelele lithemba kwidaba nedlala kwicala lobuso. Elidlala limnyanzelise ukuba ahlale ekhaya. uNosipho Nzuzo lamqala elidlala ngo-2019 emva kokuqaqamba kwezinye. Izibhedlela zaseMpuma Koloni zoyisakele ukumnika uncedo olufunekayo. Phiwo Nzunzu wayelungiselela izifundo zobufundisi-ntsapho kwidyunivesithi yaseFort Hare phambi kokukhula elidlala ngo-2019. Uthi liyaqaqamba kwaye liyitshintshile nendlela obumile ngayo ubuso bakhe kwanamazinyo akhe. Oku kumenza ngakwazi ukwenza izinto awayeqhela ukuzenza nazithandayo. Ifuture yami yona ibiyi-future egqamileyo because esikolweni bendi-bright, bendi-clever, ndimpasile ugrade 12, bendifuna ukuya esikolweni ndiyoqhubekeka nesikolo eVarsity, but andikwazi uyenza loo nto leyo ngenxa yale nto. So ibuhlungu kakhulu le nto, bendifuna nam utshintsha ikhaya lam because asinabazali, ndihlala noobrother bam nomalume. So ibuhlungu, andiyazi uba ngavuya noba ngubani na andincede. Lo mzali wabantwana ababini uthi imeko yakhe yabachaphazela abantwana bakhe. Ndinabantwana ababini. Omnye unonyaka one-5 months uzawuqala isikolo, andiqondi uba ndingazi-attend ii-meetings zakhe. Izibhedlele zephondo azikwazi kulisusa elidlala ngenxa yemingeni kwisebe lezempilo, kodwa elisebe lithi lisazama isisombululo. Siye safumanisa ke ukuba uqhaqho ekulindeleke olwenziwe kuye lunobuzaza nesijonge ukuba abagqirha sithethathethana nabo baze kusincedisa kulo msebenzi ngokukhawuleza, kwaye senza konke okusemandleni silisebe ukuba simnike uncedo olufanelekileyo. Elisebe lithi liza kuzama iingcaphephe zaseTshwane kwiphondo laseGauteng eziza kwenza uqhaqho kunzunzu. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC eMonti. Izidandani zasekhaya elitshe Kapa zoyikisela ubomi bazo emva kokuhlaselwa kutshanje kwaze kwatshiswa nendlu yazo. Lo wasetyhini kunye nathandana naye nokwayinxalenye yabo bathandana nesini esifanayo uthi bahlaselwe kwisenzo senzondo. Baphangwe izinto zabo ezibalulekileyo kwaye kungoku nje bazimele.
I don't know. Andiyazi and ngoku ungaphandle kunzima ulala, kunzima nohamba estradweni, kunzima nosabantwana esikolweni. Awuyazi ba uzawuthi qiphi nini. Lo ubelixhoba lodlwengulo uthi kunzima ukumelana nenhlungu ezenoku. Andiyazi banzawuthi benzonda njani because bendingamazi. Ebelele neqabane lakhe eliyintombazana ngethuba onqala inhloko ebebephethe imipu bathe bakhaba icango lavuleka babakhuthuza ze babahlasela. Ze wantumeka nendlu yabo ngomlilo. Ndabe sendiphuma kusasikrobo because kusasikrobo bengene kusesibephinde baphuma kuso ndaphuma nami. Phaya kusasikrobo. Xa iphuma phandle ndabajonga bebhekani babona xa ndigqiba uphuma abeyoki seyidubula ke ngoku sesiwa kucaba umlilo sewumkhulu. Amapolisa athi lomba uyaphandwa yaye lomkhanelwa uye wabanjwa. A case of rape and arson was registered for investigation. This case was transferred to Kaelisha FCS for further investigation. Amachanhliziyo asigxekile esisenzo. Mina ngizocela ukuthi umphakathi usukume. Singumphakathi sinomsebenzi omningi kakhulu, sinoxanduva olunzima kakhulu, oluningi futhi kumele ukuthi silenze. Aba bathandanayo bathi baziva bengakhuselekanga nanjengoko abenzi bobubi bengabanjwanga bonke. Bathi bafuna ubulungisa. Athule Joka kwindaba ze-SABC ndiseKhayelitsha. Kwezemidlalo iprop yamabhokobhoko onzintshe iza kuyinxiba kokuqala imimbali yeqela lesizwe kulonyaka xa amabhokobhoko equbisana neWales eCardiff ngomgqibelo. Untse uchulumancile ukubuyela kwiqela emva kokuhlala phantsi ixesha elide ngenxa yomonzakalo. Uthi ulindele ngomonde umdlalo neWales phambi kokuqala kwetumente yendebe yehlabathi kule nyanga izayo. Igalele ngazo kwade kwephuka neyokuhlanganisa nakumakhumalo elandela nemozulu makube chosibele.